Entonces escuchar el cruce de las ramas, de los raíces, como se empiezan a tronar las pequeñas enredaderas que suelen tener de soporte. Y luego escucharías las hojas estrellándose contra otras ramas de otros árboles. Y luego escucharías un posible sonido hueco y el tronco al caer. Y luego escucharías empiezas a escuchar el crujir de las ramas, de las enredaderas que suelen tener. Y luego escucharías las hojas estrellándose contra otras ramas de otros árboles.